aphan thap pengsi nang ke. Bang long pini piko hangdun ser hailo. Bidam aipo, lai plang vera thap ke vara phita thang alam ta avelo. Eh, niki aphrang man nangridun de nangklem de hem mejang chot po ateng lo bo. Athema itum ke jirpo. Ti non ke konatlo kedampo ke. Ne vanglo lapu pen, nang vanglo lapu pen. Eke konatlo non kedampo ke. Lapu le dam nang onte. Lapu ke pai dokok bonte. Oh, lapu ke pai ingthin het pulote itum ke. Sikai isi aduli sita. Cholongle rap biar lo boko. Lapu lo tema. Acha kalilo. Eko. Hala nang korpi rup aphan he. Nephan nang kotai pidiya no hu. Anke alang ahor bong kolongpo. Ladak pen chojor te alang tangka lang mati ko. Longji. Ba sarpi, pini ke lam kaprek kosonsi kechop dun lo ho. Nangtum jongsi chobong olang pulote ne nangtum phone call pen dak hang lang ho. Athema nangtum kachobong kerem kehai ke patini nangkoi ke. Ne komatlo nang chini ma, nang pula thek ma. Nang lo noi. Lo ne he, kopilo nangcheplang tapret. Chinine ti mati nang ke, lapen nangphan nang kangki lide le ne ke, lapu korpi mansi kangki le. Alam ke kisik jet ke do ti mehai ho. Pini gente hem nangpali-en der mati. Nangpali-en der korpi.